Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи саккунлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкересси, налук тӳлессинчен пӑрӑннӑ тӗслӗхсене тупса палӑртасси, ҫӗршыв политикине хирӗҫлес тӗллевпе пуҫарнӑ интернет-ресурссен ӗҫӗ-хӗлне чарасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикинчи право йӗркине тивӗҫтерес енӗпе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче йӗркерен пӑрӑннӑ тӗслӗх нумай мар, ҫапах ҫивӗч ыйту та ҫук мар. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Александр Полтинин пӗлтернӗ тӑрӑх, Трак енре пурӑнакансем тӳрӗ линие тухса пулӑшу ыйтнӑ. Вӗсем пурӑнакан общежити ҫурчӗ юхӑнса пӗтнӗ, анчах та ӑна авариллисен йышне кӗртмен, вӑл муниципалитет харпӑрлӑхӗнче шутланать. Ҫак ыйту тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ те пуҫарнӑ. Ҫурт ҫынсен пурнӑҫӗшӗн хӑрушӑ пулсан лару-тӑру тата та ҫивӗчленме пултарать. Ҫавӑнпа та унта пурӑнакансене 2023-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗн 1-мӗшӗччен урӑх ҫӗре куҫарма йышӑну тунӑ. Регион ертӳҫи Олег Николаев Красноармейски муниципалитет округӗн пуҫлӑхне Борис Клементьева тивӗҫлӗ йышӑну тума хушрӗ. Ҫавӑн пекех вӑл пулӑшма тата ыйтӑва тимлӗхре тытасси ҫинчен каларӗ. Интернет уҫлӑхӗнче ятарлӑ ҫар операцине «Атӑл» наци батальонне хирӗҫлесе тата ҫавӑн пекех хӑш-пӗр нацисене хисеплемесӗр суя информаци саракан каналсем пур. Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен тата архив ӗҫӗсен министрӗ Светлана Каликова палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсен ӗҫӗ-хӗлне информаци системи тимлӗхре тытать. Вӑл кӑтартать пире хӑш ресурс, хӑш телеграм-канал пирӗн вӑхӑтра пулса иртекен лару-тӑруна хирӗҫ ӗҫлес тесе шутлать. Вӗсене вӑхӑтра ҫав ресурссене тупса, вӑл телеграмра ӗҫлекен каналсене тупса эпир Роскомнадзора ҫитеретпӗр информаци. Паллах та, пирӗн ҫынсен тӗрӗс информаци пӗлмелле. Наци проекчӗсене пурнӑҫланӑ чухне те укҫа-тенкӗпе саккуна уямасӑр усӑ курни тӗл пулать. Чӑваш Енре тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Елена Яковлева йӗркерен пӑрӑнса усӑ курнӑ 44 миллион тенкӗ укҫана шута илнине палӑртрӗ. Шкулсенче, сӑмахран, «Ҫитӗнӳ лапамӗ» центрсем валли хаклӑ йышши тӗрлӗ оборудовани туянаҫҫӗ, анчах вӗсемпе пур ҫӗрте те усӑ курмаҫҫӗ. Ҫакӑн пек ыйтусене те сӳтсе явӗҫ, айӑплисене явап тыттарӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ритков.